Il était une fois, dans une lande sauvage où les collines roulaient comme des vagues sous un ciel étoilé, vivait une fée nommée Ombre, la fée des Aubres. Ombre avait des ailes sombres et veloutées qui absorbaient la lumière comme une nuit douce, une robe ornée de pétales noirs et une baguette en bois d'ébène incrustée d'une pierre lunaire. Elle dansait dans les ombres des arbres, protégeant les créatures nocturnes chouettes, renards et lucioles, mais elle portait un secret. Elle connaissait l'existence d'un jardin perdu, un lieu légendaire où les fleurs chantaient et où les étoiles touchaient la terre. Un soir, alors que la lune brillait d'un éclat argenté, Ombre trouva une graine étrange près d'un ruisseau, noire comme la nuit avec des reflets dorés. En la touchant avec sa baguette, une vision apparut. Un jardin éclatant, entouré d'une brume épaisse, et une voix murmura « Plante-moi au cœur de l'ombre pour retrouver le jardin perdu. » Ombre, le cœur battant, décida de partir à la recherche de ce lieu magique, ses ailes frémissant d'excitation. Son voyage commença dans une forêt dense où les branches formaient un toit d'ombre. Là, elle rencontra une chouette nommée Oulou, avec des yeux ronds comme des lunes et des plumes grises tachetées. « Si tu éclaires mon nid avec une ombre douce, je te guiderai, » dit Oulou. Ombre agita sa baguette, créant une lumière tamisée qui réchauffa le nid sans déranger les petits. Oulou, reconnaissante, s'envola devant elle, éclairant le chemin avec ses yeux brillants. Ensuite, Ombre traversa une plaine où un renard argenté, nommé Luno, jouait avec des ombres mouvantes. « Si tu me fais une danse d'ombre, je te donnerai une clé de brume, » proposa-t-il avec un sourire malin. Ombre dansa, projetant des silhouettes d'étoiles et de fleurs sur le sol. Luno, émerveillé, lui offrit une petite clé qui scintillait comme de la vapeur, et Ombre la rangea précieusement. Pour atteindre le cœur de l'ombre, Ombre grimpa une colline où une vieille luciole nommée Luméo, avec une lueur vacillante, gardait une porte cachée sous une racine. « Si tu me redonnes ma lumière, je t'ouvrirai la voie, » murmura Luméo, fatigué. Ombre posa sa baguette sur la luciole, libérant une étincelle d'ombre lumineuse qui raviva sa lueur. Luméo, ragaillardi, ouvrit la porte avec un sourire, révélant un tunnel sombre menant au jardin perdu. Au bout du tunnel, Ombre découvrit un spectacle incroyable. Un jardin où les fleurs avaient des pétales en cristal, des lianes scintillaient comme des constellations, et des étoiles semblaient flotter au ras du sol. Mais le jardin était silencieux, figé dans une brume épaisse. Au centre, un arbre immense, aux branches nues, portait une fleur fanée. Ombre planta la graine noire près de l'arbre, et une lumière dorée jaillit, faisant pousser une vigne éclatante qui enlaça l'arbre. Les fleurs se réveillèrent, chantant une mélodie douce, et la brume se dissipa. Mais soudain, un vent glacial souffla, menaçant de briser les fleurs. Une voix grave résonna, « Je suis le gardien de l'oubli, et ce jardin doit rester caché. » Ombre, tremblante, s'avança. « Ce jardin mérite d'être vu, » dit-elle. « Laissez-moi le partager avec mes amis. » Le gardien, une silhouette d'ombre imposante, hésita, puis demanda « Prouve que tu es digne. » Ombre appela Oulou, Luno et Luméo, qui accoururent. Oulou chanta pour apaiser le vent, Luno dansa pour distraire le gardien, et Luméo éclaira les fleurs avec sa lueur. Ensemble, ils créèrent une harmonie si belle que le gardien s'adoucit. « Votre amitié a réveillé le jardin, » dit-il, et il disparut, laissant le jardin ouvert. De retour dans la lande, Ombre invita les enfants du village à visiter le jardin perdu chaque nuit. Les fleurs chantaient, les étoiles brillaient,
et Ombre dansa avec ses amis, prouvant que la persévérance et l'espoir peuvent ramener la lumière dans les endroits les plus sombres.